Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Bon dia, Dios bendiciona bo. Danki na Dios pa un otro dia di bida. Jesus a bisa, Ami ta e caminda, ami ta e berdad, ami ta e bida. Gloria na Dios. Awe nos ta na seis di october 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta, Di odio pa amor. Mi kier invita bo pa caminda cu bo ta, cu bo por haci un palabra di oracion hunto cu mi. O Señor Dios, nos ta bin awe minta bo dilanti i nos ta yama bo danki Señor pa bida. Danki pa bo amor inkomparabel. Danki pa bo amor eterno. Awe minta Señor, bo tin algu pa papia ku nos. Di odio pa amor. Sea loke sea, habri nos kurason pa nos kurason por ta prepará pa risibí bo palabra, bo amonestashon i bo spièrtamentu pa nos edifikashon. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Juan kapítulo tres, versíkulonan diestres i dieskuater. No keda strañá, rumannan, si mundu ta odia boso. Nos sa ku nos a pasa di morto pa bida pasobra nos ta stima e rumannan. Esun ku no ta stima ta permanesé den morto. E aspekto mas desafortuná di e eksperensia kristian ta e aparensia di intoleransia religioso. Atraves di historia di iglesia, e odio i persekushonnan tabata un berdadero strobashon pa e pueblo di Dios. Awendia, Tin ekspreshonnan di intoleransia den diferente esfera. Sin embargo, Hesus a anunsiá ku promé ku e bolbe den gloria i magestat, e mundu lo bolbe na un era totalitario. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Mateo, kapítulo 24, versíkulonan nuebe, 21 i 22, E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon, i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber, pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon, manera nunka tabata tin for di prinsipio di mundu te awor aki, i ku lo no tin nunka mas tampoko. I si e dianan ei no a wòrdu hasí mas kòrtiku, ningun bida lo no a wòrdu salbá, Ma pa kousa di e eligínan e dianan ei lo wòrdu hasí mas kòrtiku. Pero enfrente tal situashon, Señor a hasi un promesa importante den e buki di Mateo 28, versíkulo 20, Mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Awe, rumornan di persiguishon ta parse di leu buská. Dikon no tin hopi oposishon mas? E kontesta no ta masha plasentero. Dikon anto e persiguishon ta parse di ta den un grado haltu di soño? E úniko motibu ta ku e iglesia a konformá na e mundu su standards i p'esei no ta lanta oposishon. E religion kual ta aktual den nos dia no ta di e karakter puru i santu ku a marka e fe kristian den dianan di Kristu i su apòstelnan. Ta solamente dor di e spiritu di kompromiso ku piká pasobra e gran bèrdatnan di e Palabra di Dios ta wòrdu atendé ku asina tantu indiferensia, pasobra tin masha poko deboshon virtual den iglesia ku kristiandat aparentemente ta asina popular den e iglesia. Laga tin un reavivamentu di fe i poder di e iglesia trempan, i e spiritu di persiguishon lo wòrdu rebibá i e kandelanan di persiguishon lo bolbe sende. Berdadero amor lo lanta fe di esnan ku no ta devoto. Hesus a personifiká divino amor i a kombatí odio i violensia ku amor. Ora ku nos sigui su ehèmpel, nos ta sali for di un eksperensia di kondená na ekstenshon pa drenta un eksperensia di bida, pasobra ken ku no ta stima lo keda. den morto. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Promé Juan tres, versíkulonan diestres i dieskuater, No keda strañá, rumannan, si mundu ta odia boso. Nos sa ku nos a pasa di morto pa bida pasobra nos ta stima e rumannan. Esun ku no ta stima ta permanesé den morto. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, stimashon tin un preis hopi haltu, kual por inkluí odio, intoleransia i persiguishon, pero pa no stima ta hiba na morto. Skohe awe e kaminda di bida i amor, pa stima ta hiba na bida. Laga nos resa. Señor Dios, yuda nos pa nos por skohe pa stima awe ounke ku e por hiba na persiguishon i odio. Bo a bisa nos no keda strañá si mundu lo odia nos, pasobra si nos stima, nos lo pasa di morto pa bida. Danki pa e promesa bunita aki di bida, Señor. Yuda nos. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Di mi parti mi kier a desea bo un dia bendishoná i no lubidá, esun ku no stima ta permanesé den morto. Skohe bida, skohe amor. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.